Ассаламу алейкум, хурметли жамағат. Бүгін мен сізді халқымыздың белгілі уланы, Россия Федерацияны ветеринар ілмуларыны, докторы, академик Лайпалланы қазіні жашы Борис бұла таныстырға зілейбіз. Аны бұла ұшағымыздың етеріне алып бұла ол қайда ішлегенін, қайда жашаған үшін қысқайтырға зілейдім. Борис профессор Москвада Константин Иванович Скрябин атлы ветеринар, медицина была, биотехнология Крал Академияда көп жылдан бері да устаз болып іштеп келгенді. Кесі да әлемді, маллана ауруларын баққан жаны бұла көп ілму ішіні жазғанды. Кесі Москвада жашаса да Борисіні жүреге Есі да бізіне Қарачай Черкесияда да келіп, Сартузелді атасына, анасына, жоқларына, тенглеріне түбеп, алай кеті үшенді. Бұ жол келгенімла бізге түбегенді да, біз да сізге аны үшінін қапар айтырға, сейір ішлерін үшінін қапар білдірге үзлейдік. Бәрі сенді сөз үшін айтырға, бізіне Қарачай мүлетіміз, мен білгелі, бүтөгі жашауын малшылық бұла ашырады да. Сізіні құлығыз, сізіні ішігіз мал ауруланы баққан, мал аурулаға қарағанды да, ол сейірі іште бір жаң бұла. Сіз әнді ба, бізіні ұшағымыздың алында қар құрыда әйті үші бізша, Москваға барып бұл, ұсталыққа, кесін жүрегін беріліп кірген болдыр едің. Бұлай бір қысқа қапар айтсаңа. Сау болу ғыз. Қазақстанда туғалыққа кесім жыл болған. Мен бе сәртсүйге енікті. Сәртсүйде шолын бошағаннан сөрі армия шақырылып, екі жылыны Дальний Востокта Усуиз ғоратта Китай бағрайынса сұрт кеме. Ан бошағаннан сөрі келіп, бұнда мал шот батам ба, шілегенім талай жылыны. Жашау сағыш еттіретті, жашауымы жазуы Москваға бұрат мені. Москваға келіп, мясомалу үшін үстіға түшімі. Сүйген ішімі, сәбілден де сүйім малыланы да, ауруланы да, аланы қалай бағыра керек болғаны да. Ол сәбептен ветеринарный, санитарный факультет деп барды. Жаңыз факультет Совет Союзда, ол жаңыз факультет мен бошағанма. Аны бошағаннан сұра по распределению, алайталыла, Красногор совхозда врач болу шлеме, комплексті малу шлеме. Берізіне қайтып келесе? Қызыма келіп, бір жылы шлеп, аннан қағып келеді Москвадан. Сенге аспирантурада орын берілгенде, так как ол научный кружок не возглавлял немеде, институтта факультетті, орынна берілген сенге деп, мені ызыма чақыралыла. Сау босылыла. Савхоздың тамадасы да, ресми оның тамадалары да бір болып, мен ашырған тәлі артты. Безіңе келесе, милетінге, еліңе жұртыңа жарараса деп. О бұрыдан барып, мен Москвада аспирантура түшемеді. Үш жылын ішінде бұлай жараштырып, ол кандидатский емі, еткен етемі. Диссертацияны сәби заманымнан да, мен ол сылқы қойладып болды бізді. Аны бір да кеуадан білмейдеден болған, қалай болған. Башлары ауруплай төгерек бұрылғалы? Төгерек әлің Аллаху. Маңа дарман шығарғанбыз талай жылын ішінде мені Касминков Николай Евгеньевич деп мені теңім да, руководителім да, атам да наука жанындан. Екі бізді күреші маңа дарман шығарғанбыз. Дарманға патент алғанбыз. О дарман бір да бек-бек керек болады бізіне. Қыралымызды ішінде тұшқалылды да. Адам ол әтеме деген затын етсе, аны кесіне сыйға да, мақтауға да, аннан адам разылық таба жашауында. Дүнияны үшінде, бүгін күнде, миллиард 70 миллион қой барды. Аланы үшінде, бірінші орын Қытай алады. Тоба, тоба, Қытайда көпті қой не? 128 миллион қой бар Қытайдың ма бүгін күнде. Ақалы қойлар тұталылар, бізде сөз сөйлесе. 20 түрлі парода бар Қытайда да, примерно 20 түрлі. Аннан сонра Австралия барады, 68 миллион қойы бұла. Аннан сонра Индия барады, аннан сонра Иран барады, 54 миллион қойы бұла. Судан деп қырал барды,
Аны 52 миллион қойы барды. Нигерияда крал барды. Аны 35 миллион қойы барды. Бізді крал, а бізді крал. Бізді крал да. Эфиопияда апсатта 27 миллион қой барды. Бізді крал 12-ші орында алады, сыйлы орынды. 25 миллион қой бұла. 12-ші орында бізді кралы біз. Алланың ішінде, бізді кралының ішінде ең ұлы регион дейік, неме қойлар Дағыстанда барды. 5 миллион бажарының қойы бар Дағыстан республиканы. Аннан сонра Ставрополь край барады. 2 миллион ба 400-ге жуық. Аннан сонра Калмыкия барады. 2 миллион ба 300 мин қойға жуық. Астраханнан сонра Қарачай ба Черкесия барады. 1 318 000 мин қойы бұла. Омалыларының ішінде көп ауырған қойлар болады. Жашаулай құрылғаны бейді ма, ол сылқыр деген ауру. 5%-ден башылап 15%-ке де барады. Вот бізді қыралда 25 миллион қой бар есе, ана 10% қалар болады. 2 миллион мажарым болады. Жыл сайын бізді қыралы біз 2 миллион мажарым қойын тас етеді аурудан. Андарманы жоқты. Аны кесіп ашара болам? Ол жұққаннан сұр, ол азып башылайды уже. Арық етінде, аман етінде, есеткен етінде, сыпаты болман етінде, табарын беттеледен аны кеші ашара сөймейді. Аны көбісіне қойшыла білмей. Итлеге беріп қойалды, қош итлеге. Итледе ол башында, ауырған малыны башында пузыр дейлен. Ол пузырның ішінде жыламуқ деме барды. Шар шамалай. Аны ішінде 300-400 жоқ. Паразит барды. Микроб. Паразит, живой личинка дейлен. Личинка. Бол сылқыр тоқлы барабарат, қай болса да бата да жашат, тас болады да, кече барат да калаги ташайды, не да қоштыны ташайды, не да бөрі шайды. Екайын ішінде ол бөріні итін ішінде, екайында ол құрттан, кече құрттан 2 метрге жуық құрт өседі. Талай 100 құрт өседі. Сонра кирибла чығарып башлайды құртыларын бері. Ол құртыларының ішінде қақтыла барды. Бір қақтықтан қасвера дейлі, шынжыр шықла шалалы шыленгелері де. Бір 300-ге жуық, неме бұл шынжыр тізгін. Әбір чігінде ол тізгін чікіне 60 мінге жуық қаққы болады. Аңғатмас қасвера дейлі. Маладан жоқ алла, қосы шықлықлай бар алла, қойлы отылай барып, аны қақтылана шап бері. Аннан жоқ болды. Аңға барда, Скрябин атлы академияда паразитология деп кафедра барды. Тамадасы академик Василевич Федор Иванович деп. Екі біз талай жылын бірге ішлейбіз. Іштегенерге соқырамай біз, игі ішлетіп барамыз пака. Қыралыны министерствасында көп барамары сельское хозяйство болғанда жарлығына айтқан ақта сау болсынла. Бары да бірден бұл керекті затты, бұл етілге керекті деп, бары да қол салып собранияда, общий собранияда, научно-технический советті министерствоны. Ала қол салып бүгін күнде бұдарманды мен кесімі лабораторын бетімі бет академияда. А қыралының тамадалары да, министерхозының тамадалары да бір болып, қайда болса да биофабрикаларын бірінде цеги болып деп, бұл ақтын алып тұрады сатты. Жыл сайын Россияда только бізді қойлаға бір 20 миллион доза керек болады. Апсатта Қытайла шыққалы бізге, Туркла шыққалы, Италиян шыққалы, Монголла, Среднеазиатский республики, Алла тілеген тілеударманды бізден. Деді общая сложность, бір 200 миллион доз керек болды. Бара барған сатты. Апсатта ішегі бізді, қайқы бізді, білім бізді аңға салынып тұрады. Ол дарманды чаралсақ, промышленный хабиомақ, ол уже мұндан әрі кесін орын табарықты, сыйда болды ұдарманы, милет та, білік та, сылқыра ұрқайдан шыққанын. Мабу, сіз сен айтқан оқу заведенеға барыса, қалай мадар барды, сөз үшін айтырға? Сау болу, ұз Аллахының келгенінен министерцияның тамадалары бада, біздің академияның тамадалары келішіп, оның орынға, мабу мүмкін орын барды, Қарашай милетке де, милетте республиканаларына да құйма деген бар есе. Біз Алланы сақтайбыз кесімізде. Жыл сайын 10 адам алға мадар барды. Бюджетіне основа деп. Қырал ашқа төліп, алан оқтыған теректі. Стипендия беріліклі, апшегетия беріліклі, мен далаға болшыма деп көліме келеді. Но аннар оқыма деген болса, доктор науқ болама қайдан, профессор болама академик тоңжаш болса, екі қолын ба бірге, тамадан ба болшып, аланы оқтырға
бойдым алча мадарым бар бүгүн күндө. Мындан ары да баалы жамагаты окуйма деген жаш кыз бар эсе да Москвада, ветеринар академияда бизде талай факультет барды. Эмиги мен санаган ветеринарная санитарная экспертиза деп, этке сүткө экспертиза бересе, рынокларда, мол заводдорда, мясокомбинатларда, ол карача милеттин ишиде. Андан соңра ветеринарный врач деп барды хозяйствада, фермерс хозяйство, шерчалдай барда барды, калды иштерче, Москвада калчы, науковый күрөшчүчү. Талай Аламат факультет бардаланын биринде ол пушина меховой факультет, единственный факультет биздин кралда. Ол да бизди институтта да. Ары барама деген пух пай мех пай күрөшүм деген бир санга да болушча мадар барды. Сага шетегиз да окурма дечи адам бар эсе кагарыпбыз, болушурукпуз, кобуздан кийин аяр тилбиз. А мындан ары сизде болсун окуйма деген бар эсе мен бул мал чотунушунен биздин академияда энтеке айтарып айтама 10 орун бар биздин республикабызга. Окуйма деген бар эсе академик, профессор, доцент болма деген бар эсе болушурга мадарыбыз бар дентте бир кере кайтарып айтама. Ол биздин республикабыздын атынан бардыктары анда экзаменлер зат берип алайым керек болсо. Анда экзаменлер да берилип эле анга да карарыкла, но биздинден баргалага болушурга мадар барды. Бир көп заткарга кесибизди көз кысып эрчим алдай мадар болуп болом деп күлмала келеди. Алан жаклар. Алан жакларча болом барма мүмкүндө. Тамада да биле да аны проректорлор билели. Ректоратта ал решение алганбыз. Карачаева Чергезден келген студенттерге бираз болушуп аны окутуп чыгарга керек деп сау болушулла. Баары да колдорун көтөрүп бираз карын билдирген эле окуйма деген адам болсо сүйүп ашыгып сактайбыз. Энди сөз үчүн айтырга көптү малдын үстүндө ауру кар жыл сайындама эллиде уколду этип туралла маллага. Ол жуккан ауруларга затка алан эттирмей койгон адамдар зат да барла. Сиз алага эмне айтырга болдуңуз? Мындай эле адамдар мындай. Орусула айталла, наука на месте не стоит деле. Наука была доказана, что псата бруцеллезу болсун, туберкулезу болсун, паразитарные болезни, анын ичинде алан баарын эттип турмасаң, милет аурушу болот. Ол милетке жуккан адамдар күндө. Аны баарын даңылап, заманда ол ветеринарный врачта айткан нерселе милетке да табыраак ий болупту. Эринмей, эринмей, кызганмай айтуу сомуну жараштырып эттирип койсо ала ул ий болупту. Тынч туруккула, алайса кайрылып туруккула. Силеге эм тийди, кебокум тийди, обрим тийди деп эмет туруккула. Энди мында бул ветеринарный учрежденияда сөзсүн айтырга анда бүтөө ауруланын баарысында окуп чыккан ветеринарный врач бери келип мында иштерче мадар болупмун ага. Анда тышынан келип саатиге карайла. Немеде министерствода суралла, министерство образования суралла. Калдар болом башка регионлордон деп. Көп болсо ол немени да сыйлуу болот ол окуткан жеринде, институтунда, академияда. Ошол себептен талай региондон келип окуган эле алага алага тышта бир карайбыз, алага тышта болушабыз, аларны окутубуз, аларды ашырабыз. Келип ол туган жерлерин иштерче, үйүндө, үйлөрүндө, тасанасы колунда районунда областын иштерчи алдай мадар да барды алай да болду деп келек көрмө. Окурга оккан адам түздө калып түлдө окурга күрөшүңүз. Милетиңизге эле жете күрөшүңүз. Мен хаманда милетим көзүмө көрүнөдү. Милетине атып айланыма айланган жеримде да милетин жашыма деп. Бир күнү да көп адам келет мене. Бир күнү да колумдан кийин аямагам мен даярдап түлмө. Аллах баарыбызды ал милетине жарашкан жараган милетине болушкан жашларга, кызларга тең этсин, кубанч бала насып була. Жаңы түшүлүгү дере. Сау болуңуз, Бек уулу Мавлай, мага насып болгон ушакты эткениңизге Бекшеир хабарлана айттыңыз. Мен бизге караганларга интерестерден салга издейдим. Бүгүн биздин эле ушак эткен Лайпалланын казинин жашы Бористи. Борис Россия Федерациясынын ветеринар инмуларыны докторду, профессор, академикти Москвада университетте иштейди. Багалы караучулар, биз муну була берүүбүздү бошойбуз, эсен көрүшөйүк.